Bonjour, monsieur Carapaille, comment ça va ? Bonjour Bernard, bonjour toute l'équipe Kanal Austral, bonjour tout le monde. Zordi nou la ariv in kou si tanp Kali, oui, dakor ? Donk nou lé si tanp Kali, tanp Kali Prima mèm. Prima. Oui. Donk zordi, bin, moin osi, mi souèt azot in bone fèt tamoul, hein, à toute la communauté, hein, toute La Réunion, azot osi tout ansanm. Oui. É amoin osi, bin, par mèm okazion, ma souèt tout la kominoté tamoul bone ané, pou tann nou dan Alvaz Toukel. É mi souèt la relizion i kontinié grandi, é ke mi souèt tout le moun tout sak lé bien, an fin de kont. Ah, dakor. É moin sa poz aou in ti késtion la. Oui. Di amoin in ti kou, konbien mariaz la fé, konbien sati 10 zour karèm i fé ? Kèl sati sa ? Bin la, isi, la, isi, kom ma donn fé pou Bondié Kali. Ma donn fé pou Bondié Kali, sé 10 zour. Ouais. Ma donn fé Bondié Mariémin, sé 10 zour. Ouais. Ma donn fé Pandiali, sé 18 zour. Dakor. La, isi, nou la komansé dopi le 12. Ouais. É ke néna Bondié Mariémin osi isi. Dakor. É ke lé intégré dan le karèm, dan le karèm 10 zour é Bondié Kali la. Donk, dimansh pasé, nou la fé la fèt Mariémin. É la, lé sérémoni i poursuiv tou lé soir. É i komans 5 èr, 5 èr édmi konmsa, pou finir ozalantour de 7 èr édmi, 8 èr konmsa la. Dakor. É apré, néna touzour in ti partaz, mi di aou konmsa, kom dabitid, nout relizion lé konmsa, an fin de kont, hein, lé bazé sur le partaz. In ti partaz, in ti repa béni tou lé soir pou tout le moun. Donk, du kou, la, nou lé ankor, zordi, nou lé mèrkredi, zédi. Sinkièm zour apépré. Voilà. La, nou lé ankor, bin, voilà. Ziska mardi, la, nou nora sérémoni tou lé soir. Dakor. É le dimansh Pak, la vèy de la marsh sur le fé, é bin, nou nora mariaz Bondié, Kalianam. Mariaz Bondié, suivi de la sérémoni Bondié Alvan. Apré, mariaz Bondié va komansé ozalantour de 6 èr, 6 èr, 7 èr, fin d'aprémidi. É apré, suivi de la sérémoni Bondié Alvan, nou apèl sa 32 morso. É apré, avèk tout sak i sansui, anfin, landmin, lèv dofé, alim dofé, kan la fini alim dofé. Sé bon. É konmsa, sé in mariaz fé Bondié Kali. É bin, mi di aou konmsa, i fo fé son fèt Kali osi. Bin, kan la fini alim dofé, la, i rodesann isi, koté la shapèl, té la, la. É bin, i arofé sérémoni, é i fé sérémoni, i fé sakrifis pou tout lé divinité, anfin. Dakor, dakor. Mésyé Carapaille, la, pandan sèt périod karèm, néna in nouritir spésialman a manzé, hein. Bin la, mi voudré poz aou in késtion. Bin, kan i fé manzé karèm la, parske ou koné, kan ou manz karèm, ou néna brèd, ou néna lanti, ou néna rougay gro piman, ou néna tout, hein, ou néna soza, ou néna tout. Mé èske sa i soutien, èske sa i soutien la pèrsone, i donn ali, sé pa moin, protéine pou pandan sé périod karèm, èske sa i soutien ali ? Bin, ékout, pandan le karèm la, sèt mi di aou, néna rienk manzé, légim manzé, mé lé tèlman varié, néna tèlman de nouritir sikré, salé, donk mi di aou, i gingn konpansé. Dakor. Épi, in karèm, mi di aou konmsa, sé pou pirifié le kor. É bin, lé touzour pétèt in ti pé difisil, on va dir, alor, hein, pou sèrtin pèrsone, hein, parske apré, bonpé de moun osi, mi di aou, lé vézétarien osi. Ouais. Mi voi koman ou mèm, mi di aou konmsa, Bernard, ou manz pa la viann, é pa pou otan, mi di aou konmsa, ou lé fé bougué, épi alé fé ti vidéo, alé filmé partou. Donk, mi di aou konmsa, sé pa késtion sa. Ouais. Sé in késtion de, amoin, défoi, fine ariv amoin, mi lé fé osi, parske i fo mi manz dé trik pou ranplas, non, mé mi di aou konmsa, la nouritir, mi di aou, moin, dovan la shapèl la, lé Lé bien, bonpé zafèr. Bien varié avèk lé frui, avèk tout le bann bonbon dou, avèk tout sa la. Donk, sak i fé ke, mi di aou konmsa, é bin, i soutien aou, gingn, i razout ti karèm, é pirifikasyon, tout sa la, é lé myé, ouais. Donk la, le tanp, hein, oui, sé osi in égzanp sur la nouritir, koman manzé osi. Bin, sé in pé sa osi, non ? Ouais, mé sé in pé plis ke sa ankor. Sé pa bazé rienk sur la nouritir. Ouais. Sur, koman on va dir sa ? Sur l'hygiène de vie d'une personne. D'accord, d'accord. En grosso modo. Ouais. Que ce soit vis-à-vis la nourriture, que ce soit vis-à-vis un peu de tout, alor, an fin de kont, de nout kotidien. Ouais. Ébin, mi di aou konmsa, la religion i aport toujour, toujour tousala, an fin de kont. Sé pou sa i di aou konmsa la, in ti karèm la, ébin, i pirifi aou out kor, out lam, tousala, é i nétoy aou, on va dir, hein. In ti késtion pou poz aou. Oui, bien. Ti késtion sinp, hein. Ouais. Di amoin, la, zordi, se tanp Kali la, oui, ki fé Madame fé la. Oui. É la, ou atann konbien pèrsone pou marsh si le fé la ? Oté, bin la, nou na kan mèm pa mal de pèrsone la, Markap, hein, nou na in listing vréman lé bien ranpli, ouais, mé, ou koné pa konbien. Mé lé pa moin la, i kont, hein, sé pa moin vréman ki zèr sa, parske, mi vé dir koman, tout shakinn néna son tash, é, an fin de kont, é, dan le tanp. Ouais. Ou néna le staff la kuizine, mi di lékip la kuizine, ou néna sak i okip le kayé de kotizasion, avèk le listing, avèk tout le bann fétèr, avèk tousala. Ouais, ouais. É sa, sé in ot group, ou néna sak i okip devan, é pou fé sérémoni, ou konpran la, mé tousala lé bien réparti. Donk, ma pankor vréman alé ransègn amoin sa, mé mi koné ke néna pa mal de marshèr, hein. Bann madam fé le tour d'fé, bann madam fé osi. Ok. É donk, Voilà, moin, sé pa, pétèt sé pa in afèr. Mé mi voudré poz la késtion. Di amoin, kan ou fé in marsh dan fé konmsa la, lé jan ki vien la, èske néna in kotizasion, èske néna in, pou pandan la semèn, sé pa fasil. Pandan 10 zour, i fo donn azot a manzé, i fo tout solision. Alor, koman i spas ? Ouais, néna in ti kotizasion. An zénéral, tout tan partou la, kan i angaz pou in karèm marsh dan fé la, ouais, i demann touzour in kotizasion. Apré, shak shapèl, shakinn, mi di koman, néna son prop kotizasion. Ouais. Mé i demann touzour in kotizasion. Poukoi ? Parske, kom ou di la mèm, bin, tou lé soir, i fo donn tout le moun, sé in partaz, kom mi di aou la. Ouais. Ébin, tou lé soir, i fo partazé, i fo donn manzé tout le moun, sa la. Donk, mi di amoin, le tanp i demann in ti kotizasion. Dakor. Mé apré sa, a savoir osi ke i fo pa vréman, lé jan i atann kan néna in ti karèm, fé in ti kotizasion. Ah, dakor, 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 dakor. Parske nout relizion, mi di amoin, lé gran, lé zoli, i demann bonpé de finansman, tousala, de finansman, tousa. Donk, du kou, in kotizasion lé pa vréman demandé rienk pou in karèm marsh dan fé ou koi ke se soi. Oui, oui. Donk, mi di amoin toultan, si in moun, mi di koman, donn in ti partisipasion, sa, shapèl la, ébin, mi di amoin, tout shapèl partou, néna in kayé de sharz, in kayé, i tien bon kontabilité, é ke nou fonksionn konmsa, an fin de kont. Ou koné, kan mi poz sèt késtion la, mi ésplik azot, Kanal Austral mintnan la, dan le mond antié mèm, dan tout le mond antié, néna Kanal Austral mintnan, hein ? Oui, bien. Bin, mi vé dir, bonpé de moun i rogard sa. Oui, bien, donk, moin mèm, pèrsonèlman, mi di aou konmsa, pé poz azot késtion, lé késtion ke mi poz aou, sé, omoin lé jan i koné. Par égzanp, domin, in moun i vien, i di, moin, mi vé marsh in kou dan fé, aprann in pé koté Bondié. Oui. Moin, déza, li koné in ti pé lésplikasion, tout. Lé bien sak ou di, é sé pou sa nou poz sé késtion la. Oui, oui. Bin, an fin de kont, la, vréman, vréman, hein, ou pé demann ninport kisa. Koté moin, pèrsonèlman, tout le moun lé bienvenu. Dakor. Tout le moun lé bienvenu, tout le moun lé bien resu, tout le moun, mi di aou konmsa, é i pé venir. Ouais. I vien, i mèt son ti kap, mi trouv touzour in fason fé partisip tout le moun, é tout le moun, intèg tout le moun, é fé an sort ke tout le moun i sant azot bien. É donk, amoin, pèrsonèlman, partou sa mi lé, mi fé marsh dan fé, mi ofisié in pé partou, kat koin La Rényon. Ouais. Partou sa mi lé, ninport kisa i antann dir, rézak, lé a droit, lé a gosh, tousala, sa angazé par la, la. Ébin, zot lé touzour le bienvenu, é zot sera touzour bien resu, bien ankadré, tousala. Donk, du kou, pèrsonèlman, moin, tout le moun lé bienvenu koté moin, an fin de kont. La, koté Ti Kali, isi, parèy. Koté Pandialé Prima, laba, parèy osi, partou, parèy. Ok. Mésyé Carpaille, oui, mi sa poz aou in ti késtion. La, kom le karèm, la fini antamé, la, hein, é J moins 5, hein, a mon avi, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Oui. J moins 5 ou moins 6. Si ou néna in ti mésaz a dir a tout lé fidèl ki vien isi, ki vien shé ou partou, hein, oui, ki vien marsé, sé koi le mésaz ou pé dir azot, hein ? Déza, tout le moun, mon bann fidèl la, toultan, é Mi toultan a lékout, moin, an fin de kont, mi ékout azot, mi lé la toultan pou èd azot, tousala. É konmsa, mi pé di azot, é konsèrnan le karèm, konsèrnan la marsh le fé, hein, avoir konfians an moin, pri bien Bondié, imazine bien Bondié, pri bien Bondié pou tout zot vi, an fin de kont, hein, zot problèm ke zot pé rankontré dan la vi. Mèt tousa dan la min Bondié é prépar azot bien psikolozikman, tousala, é pou fé azot ti pénitans, tousala. É mi souèt azot, mi souèt tout le moun, parske kanmèm, mi di amoin, in pénitan marsh le fé, sé pa ninport koi. Mi souèt azot tout in bon kouraz é tousala pou zot pénitans é pou lapré de la marsh le fé, pou ke mi di koman tousala i prospèr azot é ke zot i avans dan la vi. Ok, bin, nou osi, moin, Bernard é tout lékip Kanal Austral. Oui. É souèt azot in bon kouraz é bone kontiniasion dan zot, sak zot i fé. Sé in bon trik pou in késtion d'édikasion. Késtion osi d'atiré lé jan, d'aprann lé jan konèt kosa i vé dir la relizion. Sé bravo, nou félisit azot. É nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi. Bin, mé amoin osi parèy, mi remèrsi azot, mi remèrsi pa azot asé, tèlman toultan mi di, oh, koman, é tout sa apèl partou, gingn dé vidéo de Kanal Austral, tousala, lé bien, mi di, oh, konmsa la. É mi remèrsi azot bokou osi, aou Bernard, Jean-Claude, tout lékip, an fin de kont, hein, lékip Kanal Austral. Ankor mèrsi, Bernard. Ok, lé bon. Nou artrouv. Alé, nou artrouv. Parske bann Bondié, moin ni oi azot in kou, oui. Tou lé zan, mi oi azot in kou. Mésyé Kapay. Oui, Bernard. Té néna in afèr moin la oubli demann aou. Oui. Parske dan tout tanp mi pas, mi demann. Oui. Sé koi le program pandan sèt ané ziska la fin d'ané la ? Bin, la, talèr, ébin, ma la di aou in ti pé le program pou, oui, oui, Ti Kali. É Ti Kali, an fin de kont, son dat i sanz zamé, li, an fin de kont, li. Ok. Toultan, li va marsh dan le fé, toultan sera le lindi Pak, an fin de kont. Dakor. Toultan, i sanzra pa le lindi Pak. Mé apré, par la mèm okazion la, ébin, konmsa, sé déza apèl marsh ansanm. Ma donn in ti kou, ti program, Pandjali Prima osi, an mèm tan osi, program 2025. Ouais. La, é program de sèt ané, Pandjali Prima, sé la fèt Marliémin, é la fèt Marliémin sera du 2 mai au 4 mai. Donk, sera vandredi 2, samdi 3 é dimansh 4 mai, fèt Marliémin. Suivi de la fèt Kali, moi de juillet. Fèt Kali sera du vendredi 4 et au dimanche 6. Donc, sera vendredi 4 juillet, samedi 5 juillet, dimanche 6 juillet. Fèt Kali. Apré, ou néna la fèt Pétiay osi, parèy, é sera le dimanche 3 août, premier dimanche du mois d'août. Dimanche 3 août, à ne pas oublier, é ke tout le moun i pé partisipé osi. É apré, ou néna la fèt Vishnu Govindan, la fèt Pèlmal. Sera le 4 octobre 2025. Fèt Pèlmal, 4 octobre 2025. É apré la fèt Pèlmal la, nora le nouvo linvitasion ki va sorti pou la marsh le fé, suivi avèk le program de 2026. Voilà, tout le monde est bienvenu, tout le monde est invité, é pou le program, pou Tanp Pandjali Prima, é Rézak lé la pou resevwar azot tout. Ok, bin, mèrsi, mésyé Rézak, hein. Mé de rien, Bernard, de rien. Nou artrouv la proshèn foi. Ouais, bin, nou artrouv alor. Ok, alé. Alé. Ah, bin.